ardaklı ağayım. Bugün de Orda Baskotları Belediye'nin baskısız kulunda bizde konukta avdanımızda belgülü kasipker Samat Sultan bizde konukta. Samat, hoş gelmişsin. Sağ olun. Köpkün beri kütür beri özünde kel, ben özünde birazdan beri tayımın, tümüsünde kanıkın. Yani Alimenti Jeyti özünde Instagram'da, Facebook'ta тұрып, түпілікті, тұрақты өзіңнен жүрісіп жатсын. Келедерінде көріп отырмыз. Жалпы қазір заманда сен аз ғанта жерден көп өнім алу жөнінде өзің үлгі көрсетіп жүрсің. Бүгінгі әңгіменің барлығы мысалы қазір енді көп кісілерді жерлерден көп емес, бізде оңтүстік өңірде. Сол жерден мысалы чибица мәселесін қозғалса, одан кейін қандай не алуға мысалы сіздің грант табаныңызды білемін мысалы. Грант қалай пайдаландыңыз? Мысалы көп адамдар бұрын кезде уақытында болды кредит алды, осы жөнінде әңгімелерді айтсақ өзіңіз бастаңыз, қош келіпсіз. Ал құрметті достар, Саматқа сұрақтарыңыз болса қояйық. Ассалаумағалейкум, қош көрдік.